Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jack nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakila ang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tiyak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa ati pa na rin dagiti ubing. Inton ko an maladaw damanan na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Riingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo. Malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tel daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa ko yung mapanay pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sigati makamo, bakit? Bakit? Agpabis kayak inton bingat. Amang abutag ti 2 aging gatalungal daw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iji ordaneta lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Ket iso nga rod Bilinam to ni Nancy. Ta isupay ti makamu kadagiti ubingwen. Kasaritam to mo ni Brenda. Ta isupay lang ti makamu iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wan, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot ket di tar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kasding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapat pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone.
Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam, matungpal dagiti bilin mo. Agyaman nukas na. Yak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang, siya kon ti makaam mo kadagiti awir ko. Nasayaat nga rod no kastanan si. Sana bale, nayunak to ti ited ko kan kang allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kan ti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaam mo. Sila, cellphone mo sa jagun unay, itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Ah? Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasag pa ito aramida. Kalpasan na, agrubata kun amapan ijay pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, amangan no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kung tatang. Kas nan manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Ah? Aywan matatang. Iso matar aramidek. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti do nga anak mi. Nasaya at mat tasimangpet kan Limuel Barok. Ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bikat, iso anasapa mata na gawid. No kasta, di pa'y simangpot ni Sheena? Awan pa'y mat nga rod. Ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayo dito balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabiim at ngagpaison. Sakat makaturturog ako. Mat ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun, siguro, Barok. Wala. Huwag kayo matulog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita, Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan agorder iti natang lakay. Nasayat no kas na bakit? Blessing amin dagita kadata. Uwan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tameriendaan mi. Kaya agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang nga agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ro ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay ni Randy. Ta iso pa lang tag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta makain na nakamay, bakit? Aywan alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani sigurado nga agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, apay nga da ka dito eh. Di ka natagari. Rene. Kailiw ka una yan, Sheena. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga mo nagdito Di na basta mabali na panawan ti will-willing na, aging kamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito ko nakmat? Pangasim. Apay,
ka di mahiliw kanya. Kailiw ka ah. Ngam saan kumamot nga iti mismo abalay mi. Pangaasim rin eh. Sige, rumorkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kay to'y sina. Ay naaldawan sina. May sa oras mo sama di ta sa angot ti sarmingan. Ah? Saan matatatang? Anya nga saan? Kano nakalablabasit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday, kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarmeng iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akasta ti pamayama mangurnos iti bagay. Saan kamit akasta sigaw? Ah? Ni tatang mo't. Sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan sina. Mapan kapaylaeng agsubsobli akon. Tatang. Ay, sina di kagar-aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yu. Siguradwam lang, sina. Narabyan ka man ba kahit? Da ka matgaya man limwel. Well, ado kami ang nagabunaw. Iso nasapa kami matanal pa sa Jigardain. Awagan ka itay. Sunduin ka ko ma. Hindi ka mat makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat nga min ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Ingka pa'y mga na. Imba na. Imbat tiyanda ka iti sidahim. Nagluto ak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan ti nag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kagaruda nagpulas na maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan mat ti irurarda iti da ichay at na. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko ang da ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, asjay. Ay, Asjay. jak kurso na dati gargaraw da ichay at na. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo at ti buksit na. Sakat kastaunay alabasit ti bibig na. Matidog pa'y dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat, mama. Ay na, inton kuan maimpluensyaan ti asawam iti dayjadyo na. Sapay agdudu maalalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkal ti panagtalag ko, iti asawa. Sina, bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanyak lakay. Naglokon da dya tao. Uray ko mamat no umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan lakay. Amang ankit dimat no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rapi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mga lakad agiti simang puta nateng. Ayaw nateng. Ayaw gayam. Sumurot ka? Ay kwa, saanin lakay? Adda nga min lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto. Bakit? Wan lakay. Sana bale ta adamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken ka. Apay nga itaka lang, Sina. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene.
Masapa ako ma, ngam nasapa mat anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngayon na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw, no basta panawaklat na. Okay. No problem. Tinapatagkatadakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko ti Jakpan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Abay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunay, Rene. Nagtapay Saan adito ayan kiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka data. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, why na balayan. Katsa konti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasdyangar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakitak. Kinapod nun nasakit tinakam ko kini Sheena. Kasla napukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Diyak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Diyak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbagaam ni Sheena, sakbay amala daw ti amin. Ay, di ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sheena apaman a sumangpait. Agyaman nak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat igyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sheena. Tatang, Mangibabayin ka. Hoy, sinaamon day jay arinay sakbay amaamuan ni Limuel ti may papanka na kayaw. kuha, tatang. Anya nga kwa. Gyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na kati asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kwa. Tatang, No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw, kasta teraramidan. Agbayin kamit iti asawam Sheena. jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo ki dia. Adalang ron asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang, Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kenkwana. Gapa na. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa'y mga ron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka. tatang. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day dya rinay. Ket ipamaysam nga si kaswan ti asawam, ket nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Uray di ka pa'y lang mapanin di pwesto yaw. Tadamo ni Brenda, pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamu ijay. Ay, Uwan, tatang. Ikarik, sinaako ni Rene. Ngamkit daw kakasalita yun ni mama. Tadi na ibagbagakin ni Limuel. No anyaman tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanandak ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Limuel. Ngem puspos ko laklatan ti rupak a makisangsango kenkwana.
Ti amak kan ti ina ni Lemuel ti nangipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanen a nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket di na kon makontakpay. Manipud idi sagpaminsanak metten a mapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda a mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan metten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak metten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ken ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro ket nasaysayaaten adi na maamuan iti kastaket saanen daytoy a masaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin a parikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko a Jactopulos malipatan. Toy pagayam mo Sheena. Ken ka pagayam Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman ken saan kat adalat tapan nakailawan. Ngamno daytoy kat intay pagbabawyan, adda baro nga agsapa asumangbay, amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo, babaen iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan da kayo manen iti naimbag ken nagasat nga aldaw. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Tisurat nga inta ikan biyagita, ket nagapukan ni pagayam tayo, nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, din makelak iti pamilya a marigrigat. Aklonek ti kinasadot ko, iso nga jakon nagadal, ket kinaykayat kon tinagbalin nga istambay. Arak, babae, ken aminan a klase ti sugal tinasumok ko. Nagbalinak paykit din asuki, iti istasyon ti pulisya, dito'y lugar mi. Gapu iti kanayon, apanakigulgulok. Nakaritak no kasjay amabartekak. Isu nga ado dagiti makaap-apak. No maminsan, agsango kami paykit di iti amak nga aginom, banag apagungungtan met ti inak. Ti amok idikat agnanayonan akastoy ti biag ko. Ngem dimteng ti jak ni namnama apasamak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rael! Nalpasan ti reglementary period, mabalin mo ti rumwar. Madamdaman ton sa renta. Dito ya akong presento mangal daw.
Kasla na imas ti si Dayo kahit. Ay, unay kan, Rael. Aramidam samot din a hotel to istasyon mi. Pabasulan nyo dagiti awanan bay nakabaranggayak. Ngamin, di da maumuma amang reklamo kanyak. Isuda pa'y kit din kaking basol. Kat no siga mo tinalaing. Naglaing ka makiapa no kas dyan na bartag ka. Binak ka. Binarsabarsak mo pa iti bato ti balay ni kapitan. Amom ngamin sarento, makapasurong da dya kapitan mi. Nakasadsadot. Amo na nadadal ti basketball court idi na panabagyo. Ngam di naman la aksyonan, Mike. Awanan, Mike. Awanan ati pagpalabasan mi iti oras no kas dyan nga awan palot. Oh, abay, mano ka din titawan mo ita? 30 ko na. 30 matgaya mo titawan mo. Ngam inuubing pa ila ti panunot mo. Day tal pagpalpalabasan ti oras ti ambong maramidan. Ha? Katanya ko mga tinamnama mitikas kanya asaan na nakaadal sarhento. Saan aya nga sideline ka idi kanimang kanor? Ida nor. Ida drive mo ti jeep na. Wan, oh, masaduta kun. Makapasadut mo't ngamin ti agtrabaho sarhento. No kasta, agpada kayo lang kini kapitan nyo. Sadot. Sa dino man ang tinagapwamhana. Napanak na kimisa, nanang. Kabarbarugayam ti Paris Priest tayo. Madlaw anasingpat. Kan champion ti looks na. Uray addan edad na. Ay nahana, misa ka amisa, ngam awan mat mapaspasamak. Isumat latta ti biyag tayo. Saan mat asungsungsbatan ti Diyos dagiti kararag mo. Ala, ala ni nanang. Domingo pa'y mat ita. Mabalin ka di, saan kayon nga agdiskurso. Tanya ti kayat mo nga aramidag. Agul uli makaklatan, jak agsasao kasjai. Ay, biyag aya, nabambanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam, inaldaw anabartek. Ni manong mo met arael, aguray ka. Sa dino ti ayan ni manong mo, kasla dualdawon ajak nakitkita. I'm home! Aday tan ti birbiro kanyo, nanang. Naggapgapwam manan, Rael. Sa dino kumapay ngay, nanang. Siyempre, ijay presento. Ijay laang matipagpalpalabasan na iti agpatnag, no kasjay amabartak. Ay, awan mon, Rael. Oo, kita nyo kiti, oh. At dapat take out ko. Pinabalunan nak ni Sargento. Adobo ang manok ko naman. Isong imbes nga agdiskurso ka di tananang, nasaysaya at namangantayon. Sige, daro pa yung pangabakin nak. Oops, may sabay. Oops, uy, good. Ayos. Nangabak ti postak. Adda manan pang-arak ko no kosto lang. Naggana sa nabiyag. Diyos ko, kaano ka di asong batam dagiti kararag ko. Kaano nga ta sumaya at mati panagbiag mi. Nabanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Agpakpakaasi ak, Diyos ko. Sapay ko ma. Tapagbalbaliwo mo ni manong ko. Mabutangak ngamin, Diyos ko. Amangan nyo iti may isang aldaw. Saan laangan nga iti presinto ti papanan na. No di ka... Hana! Hana, anak kao! Ninanang dadya. Apay ka dinanang. Ay nahan ni Manong mo, Rael. Ni Manong mo. Apay ni Manong. Anya tinapasamakan ko na. Basol mo amin daytoy ang mapaspasabak italando. Na, apay ngay asyak ti pabasulam mirna. Gapota saan ka nagbalin a pagwadan nga ama. Kitaom ita ti anak mo. Dimbakal a barumbado. Ay, di nakman pabasulan. Kitno sika matinang padakkel kadakwada. Sika ti kanayon da kadwa kabayatan ti kadak iti trabaho. Ita, siyak ti pabasulan. Sika ti nakasursurwan na kadagiti agduduma klase ti bisyo. Ay, agtal na ka man.
Imbis at siya mo sermonan nak. Ingkasi kaswante anak mo nga da iti ospital. No adda ko manatalgad at trabahom. Nakalpas kumamat ni Rael iti panagadal na. Ngam saan mat, taadda dita nakatambay. Agin inom, ket inton mabartak, agbirok iti kaapa na. Hay makaumabiyag. Muenain basol kon. Siyak amin ang tiyakim basol iti kamalasan iti biyag tayaw. Kaano akpay aya nangabakken ka. Sika akanayon ti hustaw. Oh, sa dino ti papa na Manong Rael? Saan pa'y laang anaimbag ti sugat di tang ulo kan kiday mo ah? Makapaburyong dito balay. Ay namanong, amom ka di adandanin na awanan iti puot ni nanang, idi nakita na kaadara-dara. Ti ammo na nabuungan ta ulom. Oo, ikayo mat. Ni, papanamon ngay Manong, saan ka apumanaw? Uy, Manong Rael! Tal na ka man. Kaya't ko turumor. Na, ay, makaammo kay tibiyag mo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit ka na kayo, Agpipindalas na yun, no kaya Joe? Saan na siya tipadpadasan nyo? Hoy, Rael, nabartak ka manan. Di mo man amon tilablabidam. Agdala ka man, makadisturbo ka kadagiti kaaruba. Disurasan ti rabi. Rumarte na turod ko na. Aglalaban tayo ta makita ti malalaki. Ay, naanak ko, dumgag ka kumamot iti sao. Pangaasim. Intun kwan, i-report da ka manan. Apay, kayat mo manen ayat ti mapan maturog iti pagbaludan. Awan bibiyang ko kada kita karuba. Aramidin dati kay kada. Agreport da. No iso ti pagragsakan da. Nagadungam mo da. Sana ka mabutang. Awan ka butang ko. Ay, awan mo, Rael. Talaga natangkan ti ulom. Awan dengdeng gemasaw. Iso makaammo ka nga rod iti biyag mo. Makauma ka. Panyamatan. Itapen. Itapen na dadailan. So pagdardarasak. Balada ba kon? Agalas 9 kat. Alas 10 ti kasar iti simbahan. Ne, apa yan? Ay, agyaman ang Diyos ko. At dan sa akin di good Samaritan nga impatulod mo. Ano tilugan nyo? Saan mo ta na ma-start, Barok? Uy, sikat ka baro apa di dito lugar mi? Uen, Barok. Kaya't jo ka din nga gandar tilugan nyo, Father. Uen ko Barok. Amangan no ka ba alam kidi apa andaran? Ada ngamin habhabulag akasara. Karag-karag mo't ngamin ang tilugan nyo, Father. Gumatang ka ngaminan iti baro, Mabalin ko taramanan ita. Ang mga ano inton madamdama, ano inton bigat, kat madadahal tumanan. Among ka diatag maneho, Barok. Ha? Apay ka di, Father? Nay. Sika ka din day ta, Rael. Wow! Ayos mayat ti pormam ita Manong Rael. Oh, bagay ko kadimot lang. Uniforme met day ta, anak. Buntatang. Impadaitan nak ni Father John iti uniformek. Iti kasta, disintimat akitaan. Kantam no saan ako na marigatan nga agbiro kadagiti isuot ko, no kasi nga dalakad mi. Ay kayo nasaya at ano kasta, Barok? Agdwabulan mo pa'y laang kini Father June. Ngam dakkelan tinagbaliwam Manong. Ha? Makapasaron nga rin minsan. Ngamin, oray kayat ko kumati uminom. Jakmat basta mapanawan latan ni Father. Adi, mumpuwain latan ti inumam. Ala ni Tatang. Ha? Sakbay na panunot mo, naaramid kunday tatang. Anya! Manong Rael. Naminsan lang matkit di. Naamuan nga ni Father, iso pinagungtanak. Iso dya akong inulit. Day takot ti malalam Manong. Kaya't ko nga ro din na panawan, jackman amoy ti dadya padi.
kasla si dagtirek na kan ko na. Sabalit iti panagkita na kanyak. Sanyak. Saan akas iti panagkita dagiti daduma kanyak, aparikot ti sangalubungan. Ti panagkita da di apade kanyak, ket may sak anasayaat, ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, si kamat gaya, Mirna. Nakapasyar ka mat. Wan, Father. Inyagan kayo iti rambutan kan abukado. Kapuros dagita, Father. Nagsayaatan. Agyaman ako na, Mirna. Aywan, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi into no may alawas, ket sursuruan na dagiti ubing agkanta. Malaksi da nalaing agkanta. Nalaing paigayam nga gitara ni Rael. Wan, Father. Nalabsak nga rod itay. Imbala iti amana. Nalaing ako manta kan aggitara. Father. Agyaman akunay kada kayo, Father. Amuyo kadi apermi asakit ti ulok day tanga ubing. Idi awan kayo pa'y dito lugar mi. Kinapudno na. Kasla urayak laangan nga daw may mangibagaan atayan ni Rael. Gapu iti kinalaing na amakiapa. Nang runa no kasjay amabartak. Nagbalinan asuki da ije presinto. Gapu iti panagsubli-subli na iti pagbalutan. Mirna, awan imposible iti Diyos. Kabalan na pagbaliwan ti may sa tao. No lakit di tagtalag tayo kankwana. Father. Agyaman iti panangibil ang yukin ni Rael kas anak yung atan. Awan ang yaman na Mirna. Nasing patatao ni Rael. Awan lang amin, ti usto mang tarabay kankwana. Nang runa ket puro barumbado ti barkada na. Iso ang maisursurot mo't iti sana na saya at nga ugali da. Itatanaya dayo tayo ni Rael kadakwada. Makita tayon tipod no akinatao na. Apay day Rael barok. Lakaya kon, tapno agbasa iti kasta. Ken nawanan tsukos ka. Diakon mabasa dagiti nagbabasit a litrana. Ay nakabiro kay manan iti irason nyo tatang. Sige. Into nagsweldo igatangan kayo iti reading class yo. Iti kasta mabasa yo ti Biblia. Ay sanain. Gastos ka pa ilaeng. Sanain. Ay natatang, saan kayo ngaminan ako muntra? May sakamay. Hanadin ko. Itugot mo tuman ni tatang no kasya makimismisa ka iti Domingo, wen? Ha! Manong, itugot ko idakin ni nanang. Amok akor ni kada kayo to ibagak tatang. Angam amuyo kadi. Naragsak gaham ti biyag no asidag ka iti Diyos. Dumaminsan, ti amu tayo ket awanan namnama. Ti amu tayo ket awanan ti maragpat tayo iti biyag. Angam biyag. Angam no awatam gayam ti Diyos iti biyag mo? Ket italak mo amin aparikot ken dagansen mo iti biyag ken kuana? Lumag-antirik na. Ket ininot a mabalbaliwan ti biyag tayo. Miss F, no ikumparak ti biyag ko idi ken ti biyag ko ita, kasladyak pay laeng mamati. Ti amok ket awanan pagbaliwan ti biyag ko. Ti amok ket agnanayon akon nga istambay aginggang ay pulang ko ti bulod ko abiyag. Pudno gayam atunggal pinarswa ti Diyos ket ada na ituding a misyon na ditoy rabaw ti daga. Dakkala panagyaman ko ngamin na amok ni Father June ken dagiti dumapay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalindaan na saya at nga impluensya kanyak. Kang runaan ti amin na amok ti Diyos ket iso ti nakapagbalbaliw iti biyag ko. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. To'y pagayam mo,
Rael. Ken ka pagayam, Rael. Bayat ti kaadda tayo dito'y rabaw ti dagang agbibiyag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nang runa, no talaga nga kayat tayo ti agbaliw. Rumbang nalaeng abumangon tayo iti pan nakaisukba, ket mga barwanan tayo iti baro abiyag. Italek tayo ti amin iti Diyos anamarswa, iti kasta ket agbalin anaragsak, kanalag-an ti panagbiag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Ket patsek, anakaibati iti adal ken liwliwa kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay mauma amang tarabay, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, anagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Asintia, nga iti agdamaket adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan Asintia, may saak nga OFW dito'y Singapore. Addaan asawa ken dua nga anak di tapagilyan tayo a Pilipinas. Iti unos ti 10 atawan a panagden nami iti asawak, makunak asa anak a nagbalin a naragsak. No apay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman nga rod tapno inak istoryaan dagiti paspasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Addan ti asawak. Sino tinakarit, ha? Umuar, ti makabal, taggubal kami! Agpipinalas tayo, ano kayo? Okay, di ko na kayo! Mabuti ka! Awan, di ka butan ko! Awan! Ay na Diyos ko, nabartak manin ti asawak. Aglaaw-laaw manin ijer. Ay, nakababain ka dagiti kaaruba. Uray kumamit mo saan adis orasan iti rabi. Ite, ikaw mo awan sa sabitay ko'y biyag. Minobos ko't oras sa naglamas iti araw. Ay na talaga amang babain day ta, Anuel. May man. Rumag tayo malalaki! Oh! Ha! Takrot kayo maggayam! Woo! Takrot kayo! Awan makabawal kanyak! Anya ka ka din, Noel. Agparbang ka kumamat. Dis orasan iti rabiin. Makadisturbo ka kadagiti ka aruba. Sasawamat siya, Cynthia. Tumal na nga mo mga dita. Di mo kaya tutubang nga. Isi na kanto ba? Hindi nga natagal na. Hindi nakpakibiyangan. Aramidak tigay kayad kong. Noel, nakababain ka dagiti ka aruba ti kastangar aramidam. Kayat mo aya nga idarumda ka manan, gapo iti panaglaaw-laaw mo iti teng-teng nga na trabi. Talaga ko na. Ah! Anay! Anay! Gunggunam. Nung ko na ka, tumal na ka. Tumal na ka. Nawatam!
Sinja, bakit? Sinja! Pero basta tilangam. Sa dino tinagapwam. Kas lagdardaras ka man. Bakit? Mang isagana kay ti pagsukatak. Itilas ud di makaduhin ko. Kan dagdong mapya ka sa pulang ta. Ikargam iti traveling bag. Kalpasan na. Magnaka iti likod. Ala, klabi iti lukan. Urayan na kidain. Ha? Anya, angam apay. Awakan yung tadupayas ako. Basta tumpaling ti bagbakan ka. Alang agunay kan. Anya ti makagapo. Ibagam, iti kasta amok mater aramida. Ay, unay kan ayak. Anda ka namang pirpiro kanyak. Asino? Amang ano dagiti nakarikyar ko iti palutan iti namin sa ngaltaw. Isopartakang taggunay sinja. Amang ano makita data ditoy. Ay, o sige, mabiit lang ang arod lakay. Sa dino ti ayan ti asawam, Cynthia. Adda di talikod nanang. Agin indayon iti sirok ti mangga. Anya manen aya ti inaramid ti asawam ti imay kayo manen nagpakni dito'y balay. Ay, adda ka numanin binugbog na ijay lugar da nanang. Anya? Sinaorda ka nung amin iti nagtutulagan da apos na. Iso nga impakat namanen ati kinabarumbado na. Ay una yan. Kat imbag ano di da birukan ti asawam. Kaya't ko asawan, ang mga nubal sundan daw gapo iti kasjay nga inaramid na. Day tamot nga rod ti kanayon nga idandanag ko nanang. Apay, saan ka di akabaalan a bagbagaan da abalayan? Awan met mabalinan da nanang. Ngamin, adayo an naturturay ni Noel. Anay ko! Gusto ko mamatan Noel. Maasi ka. Amom lang arudan ama sigo ka. Ngam kabilin naklatan. Gusto ko man pangasim. Masiguradong ka di asyak ti amati sikog mo. Ha? Noel. Ang mga noagdamot sa bali apakinanaigam. Kabayatan ti kaawan ko diti balay. Anya ka ka di Noel. Sikat ti amati ninawag. Awan sa bali alalaki iti biyag ko. No saan lang asika. Amom dayta. Hindi kag sangit-sangit. Anay ko di di mo tiritiran pangasim. Masaksakitan na Noel. Ika mo man tingiwat mo, ha? Maringringak iti kastaunay. Tumalnaga ko naklen. Kaya mo ba? Tibok ko. Di na pungutan Noel. Anay ko. Siguradong na sa bali alalaki mo, ha? Tano bilang madoktarak nga dadalakim. Tanlaan tati maramanam. Nawatam! Nasaya at mata nakariing ka Noel. Anay ko, nagsakit tulo ka. Oh, Kastang unay manen abartak mo idirabi. ay, ako. Pasensyakan ba kita? Diyak malagit-agit nakarami ko. Noel, pangaasim. Husto kumamat din ti panaging inom mo iti alak. Uray kumamat no di nakabilan. Ay ko. Uwan. Diyak pa. Diyak pa lang uminom ita. Kasala hangover ang namin. Aywan. Nakaluto ka din. Mabisin ako sa. Di mo kumamat iyalang-alang ti ibagbagakan ka. Para matlaang iti pagsaya atam ti bagbagak, Noel. Uwan ka di. Nala. Ingka nga rin isagana ti pagar mo sa randa. Mabisin ako na yan. Kanya nga taaya, ti kasayaatan nga ramidan ta iti anak ta bakit? Iti kasta, agbalbaliwan iti kasta nga alabid na. Hay, day tangarod matikan ayon ko asaludsudan lakay. Ti amaw, agbalbaliwan, gaputan ng asawan. Agam, saan man? Tanakakaro pa'y kidin ti kinamamartik na. Kiti made, kabilin na pa yan, kasawa na. Ay, kinapodno na, kagap-gapo ni kapitana dito'y balay lakay. Sabi nga may di kapitana bakit? Ada, Bakit? ada kanu lalaki anapan nagreklamo ija barangay hall. Binugbog kanu ni Noel. Anya? Ne, sino nga ikanuday ta lalaki? King taga ano? Taga kabangibang a barangay lakay.
Kat asawa ka no ti babae, ti anak ta. Anya, kaya't mo asawan at na babae ni Noel. Ay, aging gaita. Kasladyak payla ang mamati kadagiti na amuak. Agam mo husto ka lakay. Adda babae ti anak ta. Naamuak amin dayta ka ni Kapitana. Naskin ang makasalitak di anak tabagay. Saan na rumban tagas tungar aramigin na? Apay, anya tinapasamak sincha anak ko. Tiniliw dagiti pulis ni Noel, nanang. Angam, apay, anya ti makagapaw. Adda manen gulo ana pasamak idirabi ijay ili. Kat adda nalawanan ni Noel. Nadonor ka no ti rupa ti binugbog na. Iso nagdarum ti pamilya ti biktima. Diyos ama na nga ase. Saan lang nga dayta? Adda pa'y may sana amuak. Anya dayta anak ko. Adda babae ni Noel, nanang. Nay, kasanom ko maanaamuan anak ko. Kadwa dagiti pulis ni Kapitana itay. Kat naibaga na ti reklamo ti may papani ti asawa. Ay, Ngamuray no kasta. Masapul ang makarwarmat lang ni Noel iti pagbaludan. Nang runa kat umadalhin ti panagpasngay ko. Cynthia. Anya ti aramidan tayo, nanang. No saan tayo ang makapagpiyansa? Sigurado ang mabalot ti asawa. Mala, di kan agsangit anak ko. Bayam takasaritak ni tatangyo. Pagsaritaan no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Anay ko, Ah, ti tiyan ko. ne, apa yan, Cynthia? Nagsakit ti tiyan ko, nanang. Tulungan dak ko, ma. Ah, Anay ko. ay, Diyos ko, abangan no aganakaan. Kumusta kayo matan ka ni Noel, anak ko? Kasla nabayag matan nga awan nakairamramanan na agulo. Naku na yun, nanang. Banag apagyamyamanak unay. Manuabulan matan manipod day dinaudi agistay na nakabaludan. Malaksid iti dayta, saan mat unayan nga agin inom iti arak. Tunggal sumangpat nga aga po iti trabaho na, aw-awiran na mat ti anak ni. Kasi ita, awit-awit naman ni baby. Ay ket, nasayaat nga rod ano kasta. Napabot ngan siguro idi tiniliw dagiti pulis. Nalabit akas ta, nanang. Imbaglaangan ata ada nangalaan nyo iti kwarta a pinagpiyansa na. Kinapudno na, nanang. Madamapay lang ang abay-bayadan mi ti kwarta nga inutang mi. Anausar na iti panagpiyansa na. Kasta aya, kunak nunang tedda abalayan. Wen, nang tedda, ngam kurang. Iso ang kapilitan nga imutang kami. Ay, saan abali Tinapatag ita, nagbalbaliwan ti asawam. Sapay ko mga rod tapod no ang nagbalbaliwan ni Noel, nanang. Kaya't mo asawan, masikog ka manan, bakit? Wen lakay. Ay na, nagsayatan no kasta. Agbalinan at duwa tanak ta. Sapay ko ma, nababae mo't limay kadwa. Wen nga rod lakay. No babae ti may kadwa, uray huston ti dwa nga anak ka. Ha? Ne, apay nga. Wen iti kasta, saan tanto amarigatan para iti panagadalda. Ne, kaslatagi ba si tumatlauna yung tigkabailak Cynthia? Ha? Ay, saan mo't nga iti kasta? Ti kayat ko asawa. No di mo kayat ti adu nga anak. Agsinatan, Noel. di naklabdan iti pagragsara ka. Tanulapdan na. Agbabaya. Anya? Sana ka mga raprabak Cynthia. Dayta kumati ka na yun alaglagibam. Noel, Oh, apay. kasladyak mo't makikita ti motor. Sa dino ti ayan na. Ha? Ay, kwa, bakit? Nangipanam iti motor, Noel. Awan bibiyang mo. Yun maysa, apay aya abiro kam tibanag nga awanen. Anya ti kayat mo asawan. Awanen! Inlako kong! Ang apay. Among kadi ang nagrigrigatak tinaigatang iti daya ang motor, ha? Sa dino tinangipanam iti naglakwam, Noel. Sa dino. Aday ta ka ba ng Cynthia? Agaramid ka manan iti jak magustuhan. Apatuan. Apay,
Anwon ko mati kwarta. Tumal na ka na. Nung ko na tumal na ka na eh. Anya, Ay. tasyak pa yan ti agaramid iti di mo magustuhan. Kat no si kamot ti agdadatang anak kabasol. Sarding anak man si Kasinja. Ha? Ulay kamatan, Noel. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam saan mat gayam. Sumardeng kan. No di ka pala sumardeng. Pagtalawin kan dito balay. Anya, Nalawag mat siguron, tinangag mo. planok ti agabrod nanang. Agabrod ka ko nam, Cynthia. Wana nang. Kat no bilang mapagasatan nak. Ibatik kada kayo dagiti anak ko. Amo ka din ni Noel day taapanggab mo, anak ko. Saan nanang? Kan may awan panggap ko amang ibagakan ko na. Ha, Sigurado nga min adinak palubusan. da abalayan ngay, nasaom ka din kadakwada. Kasaritak to ida pa man ang makaawidak ije balay nanang. Ay, sikati makaam mo, anak ko. Namnamaam nga adda kami laang kanitatang mo itilikudan dagiti planom. Nulakit di ta iso ti amom apagsayaatan yo, di iso ti aramidam. Angam nay, panunutam kumapay anaimbag dagiti addang nga aramidam. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam intundumteng ti aldaw, anak ko. Wana nang. Di kayag danang. Amuktar aramida. Nabartek ka man. Oh, abay, andarik lamom, ha? Ha? Kastamla ka din akanayon, ha? Noel, mapmapanan titawan. Dumakdak kalan dagiti anak na. Panunutom kumamot ti panagadalda. Awan parikot iti day Cynthia. Kabalak kita pagadalang kunakmanan. Maluma lang nga iti lapis kin papel nga usaranda. Kabalak day tagatangan. Nawadap. Isa siya. Di nagtagtagibas sila na. Bayadang ganto ba? Ay naawan mo, Noel. Dadaulan ti ulong gapo kadagiti bisyong. Di mon ammo ti tang-abon. Oh! Tumal na ka man! Tapnam mo! Kabailan ka nga isinan no kahit ko. Isa tumal na ka na. No di mo kahit asinaan ka. Ha? Ha? Pumanaw kahit isang wanak. No di mo kahit agkabilang ka. Panaw! Miss F, nalpas ko nga inasikaso amin dagiti papeles ko adi na pulos nadlaw. Sanan tulaangan na amuan idi adda akon dito'y Singapore. Tunggal umawagak, nabarbartek kat karit-karitan nak iti sina. Iti na minsan nga iaawag na, jakon nalapdan ti unget ko, iso at tinutupak kat inbagak ken kwa na nga agsina kamin. Iso na laeng, tatunggal kasaritak dagiti anak ko, kasla adayon ti riknada kanyak. Kasla ti kayat dakat makisinubyanak iti amada. Tinasakit, sadakla ichat wenno awagan, no adda ibaga wenno masapulda. Atapen da paykit din nga adda kano sa bali alalakik, dito'y balasiw taaw, nga iti kaano man ketjak pulos na panunot ti maaddaan iti karelasyon. Miss F, anya ka di ti rumbang nga aramidak. To'y pagayam mo, Cynthia. Ken ka pagayam, Cynthia. Dakkel akarit iti biag ti maysa nga OFW. Nasakit a panunutan a nagsakripisyo ka nga inmadayo para iti pagsayaatan da. Ngam si kanto pay laeng ti kaslaad da basol na. Ti makunak pagayam ko, agurnong ka. Ited mo ti sustento dagiti anak mo, ngem mangibati ka, iti paraken ka. No may papanmet iti kunam apan nakisinamon iti asawam, adda amin ken ka a desisyon pagayam ko. Panunutem dagiti mabalin a mapasamak, no makisina ka, ken rumbeng nalaeng a nakasagana ka iti amin a mapasamak. Kang runaan iti amin, di mo kumaliplipatan ti kumararag iti Diyos. Patsyak, nga iturong naka iti husto a desisyon mo iti biag.
Alakastan pagayam Cynthia, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.